Anteriormente vimos las fórmulas para derivar polinomios. A esas fórmulas se les van a agregar otras. Esta es la derivada de seno, es coseno, y la derivada de coseno menos seno. Entre las fórmulas para derivar hay una que se llama regla de la cadena. Entonces, como ya vimos derivadas de polinomios y derivadas de dos funciones trigonométricas, pues ya podemos componer esos dos tipos de funciones. Entonces, para la regla de la cadena se va a aplicar para derivar composición de funciones. Entonces voy a repasar antes lo que es una función, lo que significa una composición de funciones. Una función es una regla que asocia a cada número otro número. Por ejemplo, la función 2x, el 1 lo manda a su doble, 2. El 2 al 4, el 3 a su doble, 6. La función x más 5. Esta regla es la siguiente. El 1 lo manda al 6, el 2 al 7, 3 más 5, 8. ¿Sí? Entonces aquí tengo dos reglas. Son dos funciones. ¿Sí? Y lo que voy a hacer es componerlas. Cuando escribo una composición de dos funciones, tengo que especificar cuál aplico primero y cuál aplico después. En este caso se usa la notación de doble paréntesis. Por ejemplo, lo que está adentro del paréntesis es una función. Luego esa función la encierro en otros paréntesis y luego pongo la otra función f. Entonces las funciones me van a ayudar para especificar la composición de funciones. En este caso la primera función que se aplica es la que está hasta dentro del paréntesis. En este caso primero voy a aplicar g y luego voy a aplicar f. Es lo que significa esta notación de paréntesis. Tomo el 1, primero aplico g, es sumar 5, me lo lleva al 6. Después aplico f, f lo manda a su doble, llego al 12. Entonces esta composición hace que el 1 lo manda hasta el 12. Ahora con el 2, primero aplico g, 2 más 5, 7. Y f, el 7 lo manda a su doble, que sería 14. Eso es lo que significa composición de funciones. Primero aplico una regla y el número que me dé, a ese número le voy a aplicar la otra regla, o sea, la otra función. ¿Sí? En este caso son composiciones muy sencillas, porque nada más aparece x, o sea, nada más aparece 2x y x más 5, son funciones muy sencillas. ¿Qué pasa si ya involucro funciones trigonométricas como seno y coseno? Por ejemplo, igual, si f le llamo seno y si g es x cuadrada, entonces esta composición quiere decir que primero voy a aplicar g y después f. Entonces, ¿eso cómo se va a escribir? Voy a poner, digamos, voy a abrir un paréntesis y adentro de ese paréntesis voy a poner la primera función, que sería g. Pero recuerden que esta notación quiere decir que primero se aplica la función g, y g es x cuadrada. Y afuera de ese paréntesis pongo la función f, que es la función seno. Aquí ahora f es coseno y g es x cúbica. Esta notación, ¿qué quiere decir? Que primero aplico g y luego f. Entonces, adentro del paréntesis pongo g, que es x cúbica. Y afuera de ese paréntesis pongo coseno, que es f. Eso es cuando aparece seno y coseno y tengo un polinomio. Estas composiciones se van a escribir de esta manera. Ahora voy a mostrar ejemplos de la regla de la cadena. Entonces, la regla de la cadena va a servir para derivar composición de funciones. En este caso voy a
derivar esa composición, o sea, seno de x cuadrada, y voy a derivar coseno de x cúbica. Primero, seno de x cuadrada. Lo que está entre paréntesis, que es x cuadrada, lo derivo. Ya vimos derivada de polinomios. La derivada de x cuadrada es 2x. Después voy a poner la derivada de el seno. Derivada de seno es coseno, por las nuevas fórmulas que les presenté, ¿sí? Y luego voy a ver un paréntesis y voy a repetir con lo que empecé, ¿no? X cuadrada. Voy a derivar coseno de x cúbica. Lo que está entre paréntesis lo derivo. Derivada de x cúbica es 3x cuadrada, ¿sí? Derivada de coseno es menos seno, ¿sí? Y entre paréntesis voy a repetir lo que aparece aquí. Otra vez, x cúbica. Voy a derivar seno de x más 5. Lo que está entre paréntesis lo derivo. Derivada de x más 5. Derivada de x, 1. Derivada de 5, 0. Lo escribo entre paréntesis. Y derivada de seno es coseno. Y en este paréntesis repito lo que aparece acá. Y el último ejemplo es la función seno compuesta con la función seno otra vez. Y hago lo mismo que acá. Primero lo que está en el paréntesis lo derivo, derivada de seno, coseno. Y después lo que está, la función de afuera, derivada de seno, coseno y entre paréntesis, repito.